Npawg, tuaj tham hluas nkauj los? Npawg lauj, txhob tuaj tham hluas nkauj lauj. Kuv laj laj tu plaub tu ntug rau nej cov niam txiv lauj, txhob tuaj tham hluas nkauj na. Aib thab has, koj muaj poj niam lawm los? Muaj lawm los zoo kawg, nyob hauv zos no los kuv yeej tham lawv tej txiv xwb. Zoo mas yog li na. Ntau, thaum twg koj txiv lawv mam los? Mus nqa nej ib lub tog tuaj kuv zaum no tos koj txiv soj. Kuv txiv lawv mus pw teb lawm, tag kis lawv mam los. Npawg, tsaus ntuj thiab ces koj mus tsev tag kis koj mam tuaj rau mas. Yog li ces npawg koj wb kuj mus ua ke. Yog nws txiv lawv tsis los tej hmo no kuv ua nws luag pw, koj mus tsev tag kis koj mam tuaj. Ntau, kuv lam hais li ntawd rau nws xwb, koj txhob ntshai na, kuv tsis nrog koj pw li os. Pw mas, koj hais li ntawd kuv twb zoo siab hais tias koj yuav nrog kuv pw no hos. Pw tsis tsam peb txhaum ib dab qhuas ne. Peb cov viv ncaus li lias, kuv txiv twb nqa dab qhuas tso nram teb lawm. Tsaus ntuj lawm wb mus tsev yom.